Elinvet asang e konatsi ili ta cho unpo reng unpo. Ehem ke bangphli dei bangpho dei. Sitame elinvet asang pen konatsi reng unpo ra. Non kelong pon ke kopi la? Sang elin chot. Sang elin ke jangthu. Jangthu ta ave. Dali. Dali ta ave. Ingti. Ingti ta ave. Howraghat Okkereng Rongkimi arong lang kethe pen hem lang kanglum pon ahemtun atum aphan edon along sang elin keron pon chot ajok rong arat atum pen ningduk chepaklang pon. Sonsi Jakhong achiklo niphai sarkep arni lakha krethrok Nomati constituency keparlo pon Howraghat Okkereng Rongkimi arong kadokave don pharo isi ra don throksi kep adon aphai do. Non malom arve kejang parpik ajok Okkereng Rongkimi arong along lang kethe pen hem lang kanglum pon et ajok kedo kethak akesung chetong nang. Bonta me agriculture ahin pen Okkereng Pothar Mondol Joson Inghi lang chari damsi lang kethe pen hem lang kanglum ahemtun atum aphan sang dali jangthu candle heihui palelo. Bonta bangso arong aphan sang dali kecho ajangthu kepale kejumhek ajok rong arat atum pen ningduk chepaklang pon rinti. Lapen halapu Okkereng Rongkimi arong asar nelitum pherangke karju ahut nangkethan dun ateng ke sang dali kecho ajangthu nangkelesi la-an vetlo pusi pherangke aphan pachinidun. Lapen halapu Okkereng Rongkimi arong amekar atum edon along sang elin kipi pon chot ke netum aphan nangpi ta nangne lapen elinvet asang ke kechoji kali vo lapen vokak aphan sitame pidorde pusi pherangke aphan nangpachinidun. Non abang ke rong asar atum tong kipi kechokche ma mate Mondol Joson Inghi pen tong sang dali kecho ajangthu kepale kejumhek lo ma? Angton alam Okkereng arong kimi arong asar lapen rong amekar atum pherangke aphan kepachinidun alamthe le arju pon lonang. Parokhowa pen Pansing Rongpi report, North East Today News. Tangte nanglitum arong lang kethe pen hem lang ilum etlo. Bonta me akerap longlo ma longle? Akerap longle kali, longlo. Sang elin ke longlo. Hala hem vo to tong phak tang ho latum aphan kepacho aphan ke asap suk ke longlo. Ta evinang kecho kerengji aphan long thai vedetlo. Elinvet asang e konatsi ili ta cho unpo reng unpo. Ehem ke bangphli dei bangpho dei. Sitame elinvet asang pen konatsi reng unpo ra. Nangli chorolo akehai sar atum aphan ta. Rong rup kasolai sar atum aphan chorolo. Lasi mo non aphi jongsi sang ipi pulote ipi me kanot. Ipipedet pulote ipipedet no. Lasi isi choningri dolo. Tangte nanglitum arong don ko-an doji lang kethe pen lang kanglum? Nelitum arong ke maximum lang kanglum abang ke, ene ahokpet ke lang kanglum abang ke kom hoi hoi. Kadokave don aphai ta ko-an doji nanglitum arong? Oh, labang ke 175 do. 175. Tangte nanglitum arong amen koson la? Okkereng Rongkimi. Okkereng Rongkimi. Lasi Okkereng Rongkimi asor aphan jongsi kerapji pulote 175 house do. Laso angbong jongsi kerapji pulote nanglitum kipi tangtang ke asapso eliphan ta ning arong pi thik ning. Non kelong pon ke kopi la? Sang elin chot. Sang elin ke jangthu. Jangthu ta ave. Dali. Dali ta ave. Ingti. Ingti ta ave. Hala bang bang chethan ke jangthu linphli tang ho. Empen dali linphli tang ho. Empen Comfort ne Godzilla lo ne packet pho ne packet kep ne do. Empen ladet pen candle tang ho. Hala candle se ka pho pho bang ke packet kep meong ne ko-an meong ne do. Tangte nanglitum. Lapu ame ke rong isi ke chetangte. Lasi kipi tangtang pachetang vet nang. Lasi kechoro ke pulo. Nanglitum mate sang elin keron pon kening samsi putong cheplang ko ma? Sang elin vet abang ke nelitum ke vo aphan tong kepipo ma, phak aphan tong kepipo. Mate emenang tong kechopo. Lasi vo phak punot empen ehem isivet punot ehem isi atum tame sob tovar si kedo sade. Lasi tovar kedo atum aphan asapso langchet ai. Ili ke keduk pirthe, keduk arong. Tangte laso asang non keron pon ne komat la? Keron abang ke komat lo ne chinine. Sitame la nangkeron ajo ilin linvet pu asang nangkeron ajo ining karsamse abang ke dokoklo. Lasi pulo. Elin linvet asang ajok. Elinvet ke vo aphan ta pidorde. Vokak aphan ta pidorde. Laso ajoksi sang nangke-en-e abang do-olo. Pu pute kopulo nanglitum mathatha. Akehai atum. Te laso sang pale ke la nanglitum area mondol tong nangpale ma? Mate. Non karjulong ateng ke la mondol. Mondol sing pale pusi karjulong. Laso mondol amen koson la than pachini ma? Ne Juson Inghip miyang ne pimang si karjulong. Tangte nanglitum labangso lang kethe lang kanglum pen sang keron, tali keron, lahai abang ke komre aputhak sang nanglitum ning kangsamsi pu chepaklanglo bo. Lasi chepaklanglo. Ta, ta. Lasi rong sar akehai atum erap pe me tame. Pu ke erap hoi hoi abang ke chelongle. Ta, chorolo ante. Pini nanglitum sang keron pon lang kethe pen tong, mane lang kanglum aton phai phan ron pon ma mate koson tong ron pon la? Ta mane dak netum ke la flood affected area mati di. Lasi chu la lang kethe ahut he. Bang agriculture ahin pen netum aphan mama hem si lang kanglum ma. Pu mane report isi nangkehang. Si laso report ateng pen pini bang mondol atum alang kehai Juson Inghi si dak rong aphan, rong rup lang kanglum atum aphan an keronji aphan si netum aphan sang bosta phli. Lapen ante jangthu bongkan phli. Di, lapen la sorkar pen, ini la candle sandal lahai nangpathailo, laso ateng netum list ateng pen rong atum do atum aphan anta adon tin pu asap asap seta palelo. La sorkar pen tong kele ma? Oh, sorkar pen lo. Ma Red Cross pen tong pi? Sorkar pen pilo. Athema agriculture ahin pensi laso report nanghang lote sorkar ahin nangpipo. Edon personally man jok ta nangpipi labang. La ante pini edon along ko-an tong pon la sang ke? Edon mane netum ke rong than apor. Ilin si tangchot. Kalang, kalang. Athema haro sira thopsekep aphai do adon. Te lar sari bag pulote ko-an pini penap ke la si do do, bag along 40 kg, 45 kg nang do do. Lasi mane netum adon tin, idi idi sang. EM tong pingkhat ma? EM ke ason ke nangpingkhat ke, EM pathai pu ke, thamela la sorkar ahin pen lang kethe ahut, bang huni nangtoilo, agriculture ahin pen, laso ateng netum report pidunlo, laso report ateng pini dak flood affected la kanglum atum aphan ronlo pusi la-an asang. Dali asapso. Ante like sang ma edon ko-an tong ron pon la, ilin ma lin? Ilin, ilin, ilin. Ah, ilin, ilin. Lini ke damde del, damde. Lini dampo nang. Oh. Prothom prothom ke mera ke apa tu lin thom apa? Ante jangthu abang ke jangthu, dali. Jangthu ke ne non chini ateng ke bong phli vet pusi arjulong hai. Kalang. Lasi aphrang la kevang la bang asap asap ta rondelo, an aphi atum hai jangthu abang ke. Dorde del hai. Dorde del. Bong phli abang ke don tong pidel ma hotel la, nangli tong bong phli la. First la kevangchit atum aphan asap asap pen bong pen kalilo. Kalang. Pu pidun chomchomlo asap asap. Te la nanglitum sang ilin be konsi be. Mane keron pon pestang thekpo. Ilin si ron pon choji. Asang si dorde delo si. Dorde ilin hi rona ka adun tin ta netum palelo. Lang kanglum kanglum le pu kalilo. Tum rong isi apot. Lang kanglum ke actually hem inglum le ta sok abang ke, sili abang ke avepi, hidi abang ke avepinlo mati. Avepinlo. Lasi adon tin ta ning pangsam nang pusi nelitum. La saba saba seta bang sorkar pen nangkerap. Kalang. Lasi netum ilin ilin seta palelo. Dei. Chok chorolo ante.